Ӟечбуресь! Выль нунал, выль иворъёс вайиз. Студиын Валентина Русаева. Вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ быдэс Россиын буре ваён но кайгырон нунал. 80 ар талэсь азьло кутскиз Быдӟым Атыкай ож, со улсын Ижкарын ужрадъёс ортчизы. Элькунысьтымы 60-лэсь уно пиналъёс туннэ «Страна героев» огъя Россия лагере кошкизы, со Башкортостанын ортче. Ар талэсь азьло шаерамы «Точка роста» программа быдэсъяськыны кутскиз. Кыӵе азинсконъёссы Сьӧлтаысь центрын? Элькун Герберын лымшор но уйпал удмуртъёс футбол матчын пумиськозы. Нырысетӥез сыӵе шудон 13 ар талэсь азьло ортчытэмын. Туннэ быдэс Россиын буре ваён но кайгырон нунал. 80 ар талэсь азьло война кутскон сярысь ивортытэк Германиысь тушмонъёс кунмы вылэ омырскизы. Туннэ 5 часын ӵукна Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорысь Вормон скверын Дмитрий Шостаковичлэн сизьым номеро симфониезлэн нырысетӥ люкетэз чузъяськиз. Сое элькунысь кун симфони оркестр быдэстӥз. Нош толон отын ик «Аист на крыше» нимо федерал акция радъямын вал. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Туннэ вазь ӵукна ялан ӝуась тыл дорысь Вормон скверын чузъяськиз Дмитрий Шостаковичлэн сизьым номеро симфониезлэн нырысетӥ люкетэз. Сое элькунысь кун симфони оркестр быдэстӥз. Дирижёрез Андрей Гордеев. Сизьым номеро симфония котыртэм Ленинградын улӥсьёслы но карез утисьёслы гинэ ӧвӧл, тупаса улон понна улонзэс сётэм вань адямиослы сӥзем крезьгур луиз. Элькунмы Быдӟым Атыкай ож мынон аръёсы 370 сюрс котыр пиоссэ, нылъёссэ фронтэ ыстӥз. Орденъёсын но медальёсын берытскизы 70 сюрсэз. Нош фронт мышкын ужазы нылпиос но арлыдоос. И будем всегда помнить о великом подвиге наших земляков, передавая эту историю из уст в уста, от сердца к сердцу. Помним и гордимся нашими предками и их делами во имя победы и мира. Нош таиз мукетыз ужрад, со ялан ӝуась тыл дорын толон ӝыт радъямын вал. Озьы Ижкар итӥськиз Россия акци борды. Огазеям хор быдэстэ «Аист на крыше» кырӟанэз. Нош со 300 мылкыд карисьёс. Туж бадӟым тау шуэме потэ пыриськисьёслы, малы ке шуоно, таӵе пӧсь гужем куазен соос вуизы, кырӟазы, мылкыдэз сётӥзы, малы ке шуоно, буре ваён, со войнаез тодэ ваён, со котьку но милям сюлмамы, котьку но йыр-визьмамы луыны кулэ. Таӵе буре ваён ужрадъёсы калыкез люканы секыт ӧвӧл, шуо радъясьёс. Кунамы котькудӥз улӥсь вала та выллем акциослэсь дунлыксэс но ожгарчиосмылэсь данлыксэс. Озьы ик туннэ нырысьсэ Ижкар пыриськиз «Огненные картины войны» огъя Россия акцие но. «Волонтёры Победы» ӧрлэн ёзчиосыз 8,5 сюрс сюсьтылъёслэсь сурет пуктӥзы. Идея пришла, потому что Ижевск с того года стал городом трудовой доблести. И сейчас во всех городах России все города трудовой доблести выкладывают точно такие же картины. Естественно, было сложнее, чем в том году, потому что нужно было придумать картину, вообще понять, что мы будем выкладывать, что будем делать. Ижевск помнит. Ижкар, соин ӵош быдэс элькунмы ӟеч тодэ на со кышкыт аръёсты. 80 ар ортчиз ни ке но. Светлана Добрякова, Наталья Байгозина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Буре ваён но кайгырон нуналэ Кун Кенеш но сяме пыӵам ужрадзэ ортчытӥз. Атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя урокъёс Кун Кенешын 10 ар талэсь азьло радъясько ини. Туннэ пумиськонэ лыктӥзы 20 пала кадетъёс, колледжъёсын, училищеосын но школаын дышетскисьёс, студентъёс. Пиналъёс, конечно, тодыны должны историез, чтоб ноку но та больше повторяться медаз кариськы. И куке ваньмыз ӵошен объединиться кариськизы, соку гинэ Советский Союз вормиз. Куке вань калык, гуртъёсысь но, каръёсысь но мынӥзы ошмаськонэ, соку гинэ быгатӥмы вормыны тушмонэз. Депутатъёс, тодосчиос, ожгарчиос Быдӟым ож сярысь веразы, нош ик тодэ вайытӥзы Быдӟым ожлэсь макем кышкыт луэмез, улосчиосмылэсь кышкатэк ожмаськемзэс, Удмуртилэсь вормонэз матэктон понна быдэстэм ужзэ. Туннэ шаерысьтымы 60-лэсь уно пиналъёс «Страна героев» огъя Россия лагере кошкизы. Со Башкортостанын ортче. Лагерь гужем ӵоже вить улосъёсын радъяськоз. Отчы Удмуртиысь 100 пала нылпиос пыриськозы. Кузь сюрес вылэ потон азьын пиналъёсын пумиськиз Вероника Ваулина. Кузь сюрес вылэ потон азьын Костя Азимовлы атаез дэмланъёссэ, сӥзёнъёссэ вера. Пияш «Страна героев» огъя Россия лагере мыноз. Со Башкортостанын ортчоз. Мон куржасько то, что Мон та лагерын, марлы ке но выльлы дышетозы. Тани парашютысь, например, тэтчано. Мынам тани папе тоже служить кариз вал но, и тоже тани парашютысь тэтчаз. Мынам тоже озьы ик потэ вал парашютысь дышетскем тэтчаны. Ыбылӥськыны мынам тани тоже умой потэ вал. Тани, чтоб армие мынӥ ке, мон отын сразу, монэ номыр но отын ӧз дышеты ни, мон тани сразу быгатысал ни умой со ыбылӥськыны. «Страна героев» — со ожгар но история ӧръёсъя огъяроссий лагерь. Ортче «Культура» йӧскалык ӵектосъя. Гужем куспын со вить регионъёсын радъяськоз: Башкириын сяна, Пенза, Иваново, Волгоград но Псков улосъёсын. Оглом шаерысьтымы 100 пала пиналъёс лагере пыриськозы, шутэтскозы, тодон-валанзэс будэтозы. 5000 детей России пройдут четыре направления. Это и волонтёрство, это и поисковое дело, это и социальное проектирование, и, в принципе, военно-патриотическое. То есть те набор, почему это важно, это набор навыков и знаний, полученных там, они пригодятся, в принципе, для формирования личности, патриотично настроенной в целом. Нош туннэ 60-лэсь уно пиналъёс Башкортостанэ кузь сюрес вылэ пото. Лагере шедён понна нимысьтыз куриськон гожтоно вал. Шудоос пӧлын Глаз ёросысь Качкашур школаын дышетскись Юлия Веретенникова. Анаез нылыз понна шумпотэ. Со мынам как спортсменка бызьылэ. Со грамота, ку зарегистрироваться кариським, куризы грамотаосты. Ну, со всяк грамотаосты келяз, последнийоссы. Не отказали. Лагерьын пиналъёс кык арня ӵоже ожгар археологилы но дышетскозы, походъёсы поталозы, парашютэн тэтчалозы. Нош вуоно арын «Страна героев» огъяроссий лагерез Удмуртиын усьтыны чаклало. Отын дунтэк 1000-лэсь уно пиналъёс шутэтскыны но тодон-валанзэс будэтыны быгатозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Шаерын «Точка роста» программа быдэсъяськыны кутскем дырысен одӥг ар тырмиз. Дышетонъя элькун министерствоын солэн ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы, Сьӧлтаысь «Точка роста» центрлэн ужез вылэ пыкиськыса. Кыӵе дунъет басьтӥз но кызьы азинтӥськоз проект, таяз адӟытонын. Сьӧлтаысь пиналъёслы удалтӥз. Татын «Точка роста» центр нимаз юртын интыяськемын. Нош шаерамы соослэн ужзы школаосын радъяське. Сьӧлтаысь нылпиос туала дышетскон оборудованиен но ушъяськыны быгато. Выльдӥськонъёс ОБЖ-я кабинетын. Азьвыл школалэн сыӵе манекенъёсыз ӧй вал. Табере пиналъёс соос вылын адямилы нырысетӥ юрттэт сётыны дышетско. «Точка роста» центръёс шаерын ар талэсь азьло ужаны кутскизы. Та дыр ӵоже соос пайдалыксэс возьматӥзы ни. Пиналъёслэн гинэ ӧвӧл, дышетӥсьёслэн улоназы но шӧдскымон воштӥськонъёс ортчизы. Быдэс гужемез ялэм каре, отпускез ӧм адӟе, зэмзэ вераса. Институт развития образованиосын кӧня турлы курс ортчем, мобильный кванториуме быдэс ар ветлэм, куинь-ньыль арня, наверно, ветлӥм дышетскон, курсъёс ортчылӥм. Вообще мировоззрениемес асьмеос ик воштӥм кадь сомында дышетскыса. Проектэз улонэ пыӵатон понна «Точка роста» центръёсты федерация оборудованиен тырмытӥз, элькун мебелен юрттӥз, нош муниципалитетъёс ремонт лэсьтон сярысь сюлмаськизы. Нырысь ёросъёс ӵектосэ дӥсьтытэгес пыриськизы, нош туннэ черод кылдэмын. Сьӧлта ёросын гинэ матысь дыре эшшо таӵе центръёс кылдозы. В средних школах, вот в этом году в Новой Моне, в Калисуре, мы по четыре-пять кабинетов тоже подготовим, оборудуем под «Точку роста». То есть это что такое? Это хороший капитальный ремонт, оснащение. И вот всё оборудование, получается, нам предоставит уже Министерство образования. Туннэ шаерын ваньзэ-вылзэ 42 «Точка роста» центръёс ужало. Соос борды матысь аръёсы эшшо 39-эз ватсаськозы. Сейчас Министерство просвещения Российской Федерации объявило дополнительный конкурс. Всего 157 точек роста по республике. Это и так очень много. До 24-го года. А объявлено ещё на 22, дополнительный конкурс мы заявились. То есть у районов есть шанс. Дышетонъя элькун министерствоын валэктӥзы, «Точка роста» центр усьтыны малпасьёслы чурыт куронъёс пуктэмын луозы. Лыдэ басьтӥськозы школаослэн грант коньдонэн ужаны быгатэмзы, пиналъёслы вуоно ӧнер быръыны юрттэмзы. Озьы ик чаклалозы дышетӥсьёсын югдурез, ужез радъян понна соос тырмыт луыны кулэ. Татьяна Трофимова, «Иворъёс». Нош Кез ёросысь Кулига черкогуртын нылпи площадка ӝуто. Ӵектоссы инициативное бюджетирование проектъя быдэстӥське. Та интыез резинаен вӧлдозы на, бӧрысь нылпи шудон огетэз интыялозы. Кулига черкогуртын та дырозь пиналъёслы шудон интызы ӧй вал. Соин гурт калыкен валче та ӵектосэз улонэ пыӵатыны басьтӥськизы. Инициативное бюджетированиея черкогуртлэн шораз шудон инты кылдоз. Детский игровой комплексэз лэсьтӥськом ми тани на бетонном основании, бетонный площадка лэсьтӥмы. Площадка лэсьтӥзы милям трудовое участие населения, шукомы. Полностью тани сояз арняын буквально быдтӥзы тае лэсьтыса, быдэстыса. Таре витьком ми сое кынмемзэ. установить карозы детский игровой комплекс, кудзэ тоже асьмеос выбрать каримы, быръимы. Вераны кулэ, Кулигаос ас мылкыд каремзыя гуртазы каток лэсьтӥзы ини. Кылем арын беседка но нискылан гурезь пуктӥзы. Нош туэ Кулига тужгес но ӟечлыко муниципал ӵектосъёсъя элькун конкурсын вормиз. Соя татын брусчатка вӧлдозы но шутэтскон ӟусъёс интыялозы. Вань лэсьтон ужъёсты туэ сӥзьылозь йылпумъяны чаклало. Удмуртиысь школаос но нылпи садъёс дорозь вуттӥсь ог 40 иськем сюресъёс выльдэмын-тупатъямын луозы гужем ӵоже. Со сярысь ивортэ элькунысь дышетонъя но наука министерстволэн пресс-службаез. Лэсьтӥськон ужъёс мынозы 41 сюрес люкетъёсын, быдэн 10 участок выльдӥськоз Дэри но Эгра ёросъёсын. Озьы ик выльдэмын луозы Можга, Якшур-Бӧдья, Пичи Пурга, Вотка, Вавож, Сьӧлта, Ува ёросъёсысь, Сарапулысь но Ижкарысь школа маршрутъёс. Сюресэз выльдэм сяна, тротуаръёс лэсьтозы, кенеръёс но сюрес дуре пусъёс пуктылозы. Роспотребнадзорын ужасьёс табере котькуд нунал трос калык люкаськоно интыосын, нош со транспортын, вузкарон центръёсын маскаен ветлэмез эскерозы. Нырысетӥез рейд Ижкарысь одӥгаз вузкаронниын ортчытэмын. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос полициын ужасьёсын ӵош эскеро маскаен ветлэмез. Туннэозь ымнырез ӵоктаса ветлон режим куштэмын ӧвӧл на. Сое чакласьтэмъёсты штраф со 15 сюрс манетозь луыны быгатоз. Рейд возьматӥз: маскаен ветлон режимез тӥясьёс ӧжыт ӧвӧл. Все граждане Российской Федерации обязаны носить гигиенические маски для защиты органов дыхания при, значит, посещении мест с массовым пребыванием людей. То есть вот эти же торговые центры, в частности. Соответственно, маски должны носить и на парковках, в лифтах, а также в общественном транспорте. Соин ӵош ӧнерчиос ужбергатӥсьёслы но тодазы вайто: пӧртэм интыосын одно луыны кулэ киез пазян антисептикъёс. Вуись кӧснуналэ ини Вавож ёросын элькун Гербер ортчоз. Шулдыръяськон удмуртъёслэн воршуд нимъёссы котырын бергалоз. Уно площадкаос дасямын, отын сям-йылолъёсмылы, лулчеберетмылы сӥзем ужрадъёс мынозы. Одӥгез нош спортэн герӟаськемын: лымшор но уйпал удмуртъёс куспын футболъя матч. Вожвылъяськонзы «Бон» но «Бен» командаос. Ваньмыз луоз туж тунсыко, шудозы пӧртэм артистъёс, актёръёс, кырӟасьёс, блогеръёс, дышетӥсьёс, то есть сыӵе тунсыко тодмо адямиос, и мон малпасько, тунсыко луоз тодыны, учкыны, кин вормоз меда таяз арын. Лымшор но уйпал удмуртъёс куспын футболъя вожвылъяськонлы кутскон сётэмын 2008-тӥ арын. Кичӧлтӥсез Павел Поздеев, нош нырысетӥ комментаторъёс луизы Светлана Кибардина но Алексей Ложкин. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.